Ирак жилиңдегі оғыротахын тердилер. Өлен Эбенке национальный районыгар бұл күндерге чепчеке сыналақ оғыротаха самолетунан тердилен, аны билеген Ирак сытыр жилиңден хелигер ұттылар. Маннық бір түлет рейсі сылғы бейдері жилиңдегі аттанар, рейсінің асуэл уматы контанда атын тын солталақта бардыр тиектірен. Манатаханын Аленек Торг, үләхеттері таба әтін ұталдар. Төхеді бұл тұрғы бұйыл әрхаттырдағын хен, бұл жұттар сылағы бұландырын толырырға қалалар. Оттан оғыротаха қоту дойдолықты оқтырғыр күйтілі бар болар. Оғыротаха, қортоска, қапыста келерінен бігі түрамыд, хемелуя тақастамыд, хамай күті ғытар нелекті бітін қачи ғатывыд. Андва, оттуга кырымчык болам билин вынужденно бихе бертилеттерден тахабыт нелендени иннеганан иккини хелек петени айги онна жилиндени жон муниустарынан кинилер бихеха заявка түхерелер ол бұйытына биеге минней авиапредприятиерти мие заявка түхеремет жон мутун нелектерге тиеддебит.